تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. أحسن الله إليكم. ثم قال المصنف رحمه الله: وأما الصنف الثالث وهم أهل التجهيل فهم كثير من المنتسبين إلى السنة واتباع السلف يقولون إن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن يعرف مباني ما أنزل الله عليه من آيات الصفات، ولا جبريل يعرف معاني تلك الآيات، ولا السابقون الأولون عرفوا ذلك. وكذلك قولهم في أحاديث الصفات أن معناها لا يعلمه إلا الله، مع أن الرسول تكلم بهذا ابتداء، فعلى قولهم تكلم بكلام لا يعرف معناه. وهؤلاء يظنون أنهم اتبعوا قوله تعالى: وما يعلم تأويله إلا الله، فإنه وقف كثير من السلف على قوله وما يعلم تأويله إلا الله، وهو وقف صحيح، لكن لم يفرقوا بين معنى الكلام وتفسيره وبين التأويل الذي انفرد الله تعالى بعلمه، وظنوا أن التأويل المذكور في كلام الله هو التأويل المذكور في كلام المتأخرين وغلطوا في ذلك. فإن التأويل يراد به ثلاث معان. فالتأويل في اصطلاح كثير من المتأخرين هو صرف اللفظ عن الاحتمال الراجح إلى الاحتمال المرجوح لدليل يقترن بذلك، فلا يكون معنى اللفظ الموافق لدلالة ظاهره تأويلا على اصطلاح هؤلاء، وظنوا أن مراد الله بلفظ التأويل ذلك، وأن للنصوص تأويلا مخالفا لمدلولها لا يعلمه إلا الله أو يعلمه المتأولون. ثم كثير من هؤلاء يقولون تجرى على ظاهرها، فظاهرها مراد، مع قولهم إن لها تأويلا بهذا المعنى لا يعلمه إلا الله. وهذا تناقض وقع فيه كثير من هؤلاء المنتسبين إلى السنة من أصحاب الأئمة الأربعة وغيرهم. والمعنى الثاني أن التأويل هو تفسير الكلام، سواء وافق ظاهره أو لم يوافقه، وهذا هو التأويل في اصطلاح جمهور المفسرين وغيرهم. وهذا التأويل يعلمه الراسخون في العلم، وهو موافق لوقف من وقف من السلف على قوله تعالى: وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم، كما نقل ذلك عن ابن عباس ومجاهد ذلك عن ابن عباس ومجاهد ومحمد بن جعفر ابن الزبير ومحمد بن إسحاق وابن كتيبة وغيرهم، وكلا القولين حق باعتبار، كما قد بسطناه في مواضع أخر. ولهذا نقل عن ابن عباس هذا وهذا وكلاهما حق. والمعنى الثالث أن التأويل هو الحقيقة التي يؤول الكلام إليها، وإن وافقت ظاهره فتأويل ما أخبر به في الجنة من الأكل والشرب واللباس والنكاح وقيام الساعة وغير ذلك هو الحقائق الموجودة أنفسها، لا ما يتصور من معانيها في الأذهان ويعبر عنه باللسان. وهذا هو التأويل في لغة القرآن، كما قال تعالى عن يوسف عليه السلام أنه قال: يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. وقال تعالى: هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق. وقال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وهذا التأويل هو الذي لا يعلمه إلا الله. فتأويل الصفات هو الحقيقة التي انفرد الله بعلمها، وهو الكيف المجهول الذي قال فيه السلف كمالك وغيره: الاستواء معلوم والكيف مجهول. فالاستواء معلوم يعلم معناه وتفسيره ويترجم بلغة أخرى،
وأما كيفية ذلك الاستواء فهو التأويل الذي لا يعلمه إلا الله تعالى. وقد روي عن ابن عباس رضي الله عنهما ما ذكره عبد الرزاق وغيره في تفسيرهم عنه أنه قال: تفسير القرآن على 4 أوجه: تفسير تعرفه العرب من كلامها، وتفسير لا يعذر أحد بجهالته، وتفسير يعلمه العلماء، وتفسير لا يعلمه إلا الله عز وجل. من ادعى علمه فهو كاذب. وهذا كما قال تعالى: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله: أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. وكذلك علم الساعة ونحو ذلك، فهذا من التأويل الذي ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. خطر atau khatarun? ولا خطر على قلب بشر. طيب. أحسن الله إليكم. وكذلك علم الساعة ونحو ذلك، فهذا من التأويل الذي لا يعلمه إلا الله. وإن كنا نفهم معاني ما خوطبنا به، ونفهم من الكلام ما قصد إفهامنا إياه، كما قال تعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وقال تعالى: أفلم يتدبروا القول فأمر بتدبر القرآن كله لا بتدبر بعضه. وقال أبو عبد الرحمن السلمي: حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن عثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات لم يتجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل. قالوا: فتعلمنا القرآن والعلم والعمل جميعا. وقال مجاهد رحمه الله: أردت المصحف على ابن عباس رضي الله عنهما من فاتحته إلى خاتمته، أقف عند كل آية أسأله عنها. وقال الشعبي رحمه الله: ما ابتدع أحد بدعة إلا وفي كتاب الله بيانها. وقال مسروق رحمه الله: ما قال أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم عن شيء إلا وعلمه في القرآن ولكن علمنا قصر عنه. Baik. Kemudian diterangkan di sini oleh penulis rahimahullah. Kata beliau: wamma as-sinfus tsalits. Ini kelompok yang ketiga dari kelompok yang menyimpang dari ahlu ta'til. Wahum ahlu tajhil. Ahlu tajhil inilah orang-orang yang dibahasakan dengan madhab al-mufawwidah atau madhab at-tafwid. Dan ini madhab at-tafwid ini memang dia lebih datang belakangan. Takwil dulu, kemudian datang setelah itu madhab at-tafwid. Iya. Jadi orang-orang yang menyangka bahwa madhab tafwid ini adalah madhabnya para salaf, akan nampak di sini kekeliruan ucapan tersebut, bahkan kedustaan hal tersebut akan diterangkan oleh Syekhul Islam rahimahullahu ta'ala. Iya. Baik. Jadi dikatakan di sini wahum ahlut tajhil fahum katsirun minal muntasibina ila sunnati wattiba'i salaf. Yaquluna inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam lam yakun ya'rif ma'aniya ma anzalallahu alaihi min ayati sifat wala jibrilu ya'rif ma'aniya tilkal ayat wala sabiqunal awwalun arafu dhalik. Wa kadzalika qauluhum fi ahaditsis sifat anna ma'anaha la ya'lamuhu illallah. Ma'anna ar-rasul takallama bihadza ibtida'an fa ala qaulihim takallama bi kalamin la yu'rafu ma'nah. Jelas ya? Nah, ini madhabnya al-mufawwidah atau ahlu at-tajhil. Sebenarnya dia ahlu tahwil dan ahlu at-tajhil, al-mu'awwilah dan al-mufawwidah ini sama-sama ada kemiripan.
Kemiripannya dari sudut apa? Mereka semuanya mengatakan bahwa nas itu tidak seperti zahirnya, sama semuanya. Iya. Jadi kan nas itu ada zahirnya. Tapi Mufawwidhah bilang enggak, serahkan kepada Allah. Kan begitu. Jadi semuanya mereka mengatakan tidak sebagaimana zahirnya. Hanya saja penyelesaiannya berbeda. Kalau ahlu ta'wil dia selesaikan dengan cara mentakwilnya. Kalau ahlu tafwid dia selesaikan dengan cara apa? Kalau gitu kita serahkan kepada Allah maknanya. Jelas ya? Tapi bersyirikat di dalam hal tersebut. Dan ini sudut bantahannya sama dengan apa yang telah lalu. Jelas ya? Bahwa itu tidak mungkin. Itu adalah hal yang mustahil dengan berbagai hal yang telah kita terangkan. Mungkin sebagiannya kita akan jelaskan bersama dengan ucapan penulis rahimahullahu ta'ala. Baik. Iya. Jadi kalau misalnya dibaca ayat Ar-Rahman 'alal arsy istawa. Ya, bagaimana itu Ar-Rahman 'alal arsy istawa? Bagaimana istiwa? Dari sudut bahasa kan ada sudut bahasa. Tapi mereka bilang enggak. Itu tidak seperti zahirnya. Kalau ahli ta'wil dia bilang istawa bermakna apa? Istaula. Kalau ahli tafwid, ahli tajhil ini mereka katakan istawa maknanya kita serahkan kepada apa? Kita serahkan kemana? Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas ya? Baik. Jadi ini sudut apa namanya kekeliruannya. Iya. Sudut kekeliruannya. Baik. Kemudian di sini dikatakan bahwa jadi sekali lagi sudah berlalu ya bantahan terhadap makna ini dari dua kelompok ahlu ta'wil dan ahlu tajhil. Ya karena tidak mungkin dari firman Allah Subhanahu wa ta'ala itu seperti yang mereka katakan. Tidak jelas seperti itu. Tidak jelas seperti itu. Baik. Iya. Kemudian di sini dari penuturan Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu ta'ala. Iya. Ini diperlihatkan ya mana ucapan orang-orang al-mufawwidhah. Bahwa katanya Rasul itu tidak tahu makna apa yang diturunkan dari ayat sifat. Itu satu. Iya. Terus yang kedua dikatakan bahwa maknanya cuma Allah yang tahu. Rasul berbicara dengan hal tersebut ibtidaan. Iya. Jadi hanya apa namanya? Jadi ada zahirnya dua hal. Jadi pertama Nabi Mufawwidhah ini kayak dua kelompok ya. Ada yang mengatakan Nabi tidak tahu maknanya. Ya, dan yang kedua bahwa Nabi berbicara berarti dia tahu. Cuman beliau tidak menerangkan tentang maknanya tersebut. Tidak menerangkan tentang maknanya tersebut. Iya. Kemudian setelah itu kita lihat dari sudut alasan mereka. Kita lihat dulu dari sudut alasan mereka. Kemudian kita akan lihat ini alasannya benar atau tidak. Ya. Kata mereka, wa haula yadhunnuna annahum ittaba'u qaulahu ta'ala wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Ya. Jadi mereka ini menyangka bahwa mereka mengikuti firman Allah. Apa dalilnya? Kalau ditanya apa dalil tafwid? Firman Allah, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Tidak ada yang mengetahui takwilnya kecuali Allah. Fa innahu waqafa katsirun minas salaf ala qoulihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Berhenti di situ. Ya kalau dibaca ayatnya itu berhentinya di situ. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Setelah berhenti baru dimulai lagi. Warrasikhuna fil ilmi
Yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Begitu cara bacanya. Jadi katanya banyak dari as-salaf berhenti di situ, tidak disambung. Tidak disambung. Baik. Terus kata Syekh rahimahullah, wa huwa waqfun sahih. Itu wakafnya benar. Wakafnya benar. Ada itu riwayatnya. Begitu pendapat jumhur dari ulama ahli tafsir. Iya. Bahwa wakaf di situ. Tapi masalahnya itu lakin lam yufarriqu baina ma'nal kalam wa tafsirihi wa baina at-ta'wil alladhi infarada Allahu ta'ala bi ilmihi. Iya. Wa dhannu anna at-ta'wil al-madhkur fi kalamillah huwa at-ta'wil al-madhkur fi kalamil mutaakhirin. Wa ghalitu fi dhalika. Wa ghalitu fi dhalik. Baik. Sekarang kenapa mereka mentafwid? Ada 3 alasannya. 1, karena di ayat itu wakaf. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Itu 1. Jadi ta'wil itu hanya Allah yang tahu. Itu 1 dulu, muqaddimah mereka. Itu alasan pertama. Ini alasannya sudah keliru ya. Karena itu bukan ijma'. Itu bukan ijma'. Jadi bantahannya itu bukan apa? Kesepakatan. Itu 2 pendapat. Ada yang wakaf di situ, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Dan ada yang membolehkan menyambung, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warrasikhuna fil ilmi. Disambung. Ada 2 bacaan. Iya, dan itu disebut oleh penulis rahimahullahu taala datang dari Ibnu Abbas dan Mujahid. Iya. Datang dari Ibnu Abbas, Mujahid, Muhammad bin Ja'far ibn Zubair, Muhammad bin Ishaq, Ibnu Qutaibah dan selainnya. Jelas? Baik. Kemudian yang kedua, ya, sudut pendalilan mereka yang kedua atau sudut alasan mereka kenapa harus ditafwid, karena mereka artikan takwil di situ. Apa mereka artikan takwil?